Empecemos. ¿Quién es? Who is he? Or who is she? Mis padres. My parents. Estos son mis padres. Mis padres se llaman Pepe y Pepita. These are my parents. My parents are called Pepe and Pepita. Mi padre. Mi papá. My father. My dad. Este es mi padre. Mi padre se llama Pepe. This is my father. My father is called Pepe. Mi madre. Mi mamá. My mother. My mom. Esta es mi madre. Mi madre se llama Pepita. This is my mother. My mother is called Pepita. Mis abuelos. My grandparents. Estos son mis abuelos. Mis abuelos se llaman Andrés y Trinidad. These are my grandparents. My grandparents are called Andrés and Trinidad. Mi abuelo. My grandfather. Este es mi abuelo. Mi abuelo se llama Pepe. This is my grandfather. My grandfather is called Pepe. Mi abuela. My grandmother. Esta es mi abuela. Mi abuela se llama Luisa. This is my grandmother. My grandmother is called Luisa. Mis hermanos. My siblings, for male. Estos son mis hermanos. Mis hermanos se llaman Luis y Miguel. These are my siblings. My siblings are called Luis and Miguel. Mis hermanas. My siblings, for female. Estas son mis hermanas. Mis hermanas se llaman Emma y Sofía. These are my siblings. My siblings are called Emma and Sofía. Mi hermano. My brother. Este es mi hermano. Mi hermano se llama Joaquín. This is my brother. My brother is called Joaquín. Mi hermano mayor. My older brother. Este es mi hermano mayor. Mi hermano mayor se llama Lucas. This is my older brother. My older brother is called Lucas. Mi hermano pequeño. My younger brother. Este es mi hermano pequeño. Mi hermano pequeño se llama Mateo. This is my younger brother. My younger brother is called Mateo. Mi hermana. My sister. Esta es mi hermana. Mi hermana se llama Martina. This is my sister. My sister is called Martina. Mi hermana mayor. My older sister. Esta es mi hermana mayor. Mi hermana mayor se llama Carmen. This is my older sister. My older sister is called Carmen. Mi hermana pequeña. My younger sister. Esta es mi hermana pequeña. Mi hermana pequeña se llama María. This is my younger sister. My younger sister is called María. Mi gemelo. Mi gemela. My twin. Este es mi gemelo. Mi gemelo se llama Javier. Esta es mi gemela. Mi gemela se llama Lola. This is my twin. My twin is called Javier. This is my twin. My twin is called Lola. Mi padrastro.
my stepfather. Este es mi padrastro. Mi padrastro se llama Manuel. This is my stepfather. My stepfather is called Manuel. Mi madrastra. My stepmother. Esta es mi madrastra. Mi madrastra se llama Daniela. This is my stepmother. My stepmother is called Daniela. Mis hermanastros. My stepbrothers. Estos son mis hermanastros. Mis hermanastros se llaman Leo y Martín. These are my stepbrothers. My stepbrothers are called Leo and Martín. Mis hermanastras. My stepsisters. Estas son mis hermanastras. Mis hermanastras se llaman Marta y Elena. These are my stepsisters. My stepsisters are called Marta and Elena. Mi hermanastro. My stepbrother. Este es mi hermanastro. Mi hermanastro se llama Carlos. This is my stepbrother. My stepbrother is called Carlos. Mi hermanastra. My stepsister. Esta es mi hermanastra. Mi hermanastra se llama Olivia. This is my stepsister. My stepsister is called Olivia. Mi medio hermano. My half brother. Este es mi medio hermano. Mi medio hermano se llama Bruno. This is my half brother. My half brother is called Bruno. Mi medio hermana. My half sister. Esta es mi medio hermana. Mi medio hermana se llama Rocío. This is my half sister. My half sister is called Rocío. Mis tíos. My uncles. Estos son mis tíos. Mis tíos se llaman Andrés y Manolo. These are my uncles. My uncles are called Andrés and Manolo. Mis tías. My aunts. My aunties. Estas son mis tías. Mis tías se llaman Ana y María. These are my aunts. My aunts are called Ana and María. Mi tío. My uncle. Este es mi tío. Mi tío se llama Chus. This is my uncle. My uncle is called Chus. Mi tía. My aunt. My auntie. Esta es mi tía. Mi tía se llama María. This is my aunt. My aunt is called María. Mis primos. My cousins, for male. Estos son mis primos. Mis primos se llaman José y Rubén. These are my cousins. My cousins are called José and Rubén. Mis primas. My cousins, for female. Estas son mis primas. Mis primas se llaman Sara y María. These are my cousins. My cousins are called Sara and María. Mi primo. My cousin, for male. Este es mi primo. Mi primo se llama José. This is my cousin. My cousin is called José. Mi prima. My cousin, for female. Esta es mi prima. Mi prima se llama Sara. This is my cousin. My cousin is called Sara. Y ahora vamos a practicar. Ejercicio 1.
How would you say the following names in Spanish? Grandfather, abuelo, sister, hermana, mother, madre, father, padre, parents, padres, grandmother, abuela, stepsister, hermanastra, cousin, male, primo. Ejercicio 2. From English into Spanish. Mother, madre. Older brother, hermano mayor. Grandmother, abuela. Younger sister, hermana pequeña. Father, padre. Grandfather, abuelo. Siblings, for male. Hermanos. Cousin, female. Prima. Ejercicio 3. Now from Spanish to English. Hermana, sister. Abuela, grandmother. Padres, parents. Madre, mother. Tío, uncle. Tía, aunt. Abuelo, grandfather. Gemelo, twin, male. Ejercicio 4. ¿Cómo se dice en inglés? Hermano, brother. Abuelo, grandfather. Padre, father. Hermano mayor, older brother. Hermana pequeña, younger sister. Tía, aunt. Padre, father. Hermanastro, stepbrother. Question of the day. Pregunta del día. Can you introduce your family? Leave your comment in the comment section below and I will check your answer. Buen trabajo. Hasta la próxima clase.